Hello, what is happening? Perfect. Y gêm nesaf, falle bach yn fwy cymleth, okay? So, gêm acenion, alright? So mae dy fi cerdiau efo acenion arnyn nhw, okay? Hefyd mae yna cerdiau efo ffilmiau a quotes arnyn nhw. So, sorry os mae ysgrifennu fi bach yn jumbly, ond gobeithio byddwch chi gyd yn gallu darllen nhw. Basically, os fi dangos cerdyn acen, mae'n dod lan, a wedyn y cerdyn ffilm, fydd angen i chi gweud y quote y ffilm allan yn yr acen yna. Neud synwyr? A wedyn fydd angen i ni ddyfalu beth yw'r acen a beth yw'r ffilm. Iawn. Oce, pwy sy'n mynd gyntaf? Na'n mynd gyntaf. Gwych. Na i cymysgu nhw lan. So, Steff, fi a ti cael llyged pan fi'n dangos i'r camera. So. Ti'n gweld hwnna? Ia. Make sense? Aha. Oce, hwnna di'r acen. A... hwn di'r ffilm. Okay. Got it. Oce. Ga i agor llyged fi? Ie, agor llyged ti na. Just go. Offa ti. Okay, chi'n barod? Ie. I feel the need for speed. Oh, mae'n awful! Oh, be? Irish? Oedd hwnna'n Irish? I'm trio bod yn Irish, yeah. I feel the need for speed. O'n i'n meddwl Yorkshire. Am rhyw reswm. Oh gosh, nes i wneud hwnna, ni fel instantly regretted fe. Oh my days. Mae hynna'n anodd, ti'n mob, pan chi'n meddwl e. Woof! O ie, mae yn anodd. Steff, ti'n gwybod y ffilm? Need for speed, yma? Na. Oh, na! Oh, Hwnna Fast oedd y and quote. Furious. Fast and Furious. Na. God, ti ar dan eddi, Steff. Mae'n gwybod ei stuff. Dylen ni fod yn gwybod hwn? Mae yn actually bach yn anodd. O, Fi'n gwybod nes i ysgrifennu fe. So. O, na. Na, dwi'n gwybod. O'n i'n mynd i geso Cars, hwnna'r next guess. O, ie, actually, mae Lightning McQueen yn dweud hwnna, na gwe? Hei, na ni. Ond beth yw'r ffilm, Ellie? Top Gun. Top Gun. Awesome. Oce, na i mynd nesaf. Hwna'n awdd, jyst i fi pigo un. Oh, no. Wel hwnna? Wait, sut mae'n gweithio nawr? Wel, fydda i'n neud yr acen. I chi. Oh, di. Ie. Dyma'r ffilm. Dyma'r quote. O, fi'n gwybod y ffilm. Oce. O, fi'n bod yn anodd. Wei, ei, Wingardium... O. Hang on. Wait, are you like Wingardium Leviosa? Oh, Harry Potter, Jordi. Yeah. Y sŵn cynta na nes di, o'n i just fel, o, beth oedd hwnna? Wait, are you like... Wait, are you like you? Dwi'n gwybod pam fi'n chwerthin, cos fi am wneud hyd yn oed fwy o ffwl mas o'n un am pam fi'n un. Dyma yw acen di. Okay. A dyma yw'r ffilm. Okay, yeah. O, fe di. We're gonna need a bigger boat. We're gonna need a bigger boat. O, Cockney Jaws. Yeah. O, hwnna'n clas, da iawn. Hwnna'n bang on. Ni'n siarad bod fel Danny Dyer, dyma bach. Dyma ti'r acen. O, fi di gweld o! O! Beth! O! Mae reolau yn syml, alright? Cael llyged pan nagwyn tro ti.
Eitha glir, swn i dweud. O, na! Neu jyst fi. Dyma racen. Gael llygyn nhw. Okay. A dyma yw'r ffilm olaf. Okay. Oh my gosh, mae'n anodd. OK, Steff, ti'n gallu edrych nawr? Just neud siŵr. Ie. Oh my gosh, fi actually ddim yn gwybod. I'll be back. Italian? Na. O. Yn rhywbeth yw'r diweddar. Mae'n something La cucaracha. I'll be back. Fi'n cringe ar fy hun. Mexico. Yeah! Mexican! Sut chi'n neud acen Mexican? Mexican? Mae hwnna'n actually... O, beth yw'r ffilm eto? Terminator? Ie. Ie. Sa'n gallu neud e. Oedd na un arall fan hyn. Californian. Unrhyw gallu neud hwnna? California. Redwedyd. Redwedyd. Wel, dyna ni, guys, wedi gorffen. A diolch yn fawr am joinio fi. Welech chi tro nesaf. Ta-ra! Ta-ra!